Cycle ta me chudet lakai. Inone lala, akene la, cycle along akene vedet sot sot la. Tinglo lo la. Ai hu mang sarung chidip det pen nini me chukti lo. Nini na lang, tumi dik na lang la, nini na lang sarung dip det pen. Lai hu mang le. An la humi bang dijok lang pot pidi paphi pot pu ya lo yo. Merok ami si vanglo. La arti ahom lone, karli atar lone, me vandetlo. Sarnung along nanghu tanglo amat me chodetlo. An kalupson abang, sok abang mon ingkoi hisap doji. Pen hala tangka abang e, osomar atum hala koson lo admission ya poisa kadokave suri phokep tangka ke doji. Labangso non hem me kechopi det ahem, ahemphu amen kosonlo lapen ahem amen kosonlo thanpon ik det. Bangso ahem amen ke, ahem, dak ehang e Teron Parai pu, seta alangli men abang ke Koson ha? Thong Teron. Thong Teron. Dak kadokave suri phokep phokep tangka ke nahokdunlo la. Pen hala arphek ta kontel phothrok abang e me chopondetlo, alangtum kachojor e arphek abangsi me chopondetlo. Thom ahem, ahem ke phelang ahem tema, seta jusai si bolo, an neli hem la umthom me chodetlo, an merok me si nangcholo, seta merok me seta neli la hem pen chingphai chenlo, si ha char pen si koson koson lone, ame hi pen si me nangchodetlo neli, lasi non nanglitum kerap ne pitheji ma pu, jirindeng akethe keding atum, EM, CM atum nanglitum latum aphan si nangchiningrilo, koson ma nanglitum nangrapji seta nangrapre seta la-an vetlo neli kaningje thek ke. Nangli men kosonlo chethan ikji ma? Neli men Thong Teron. Dak ahem ahemphu iklo ma? Lalo. Dak bang pho, bang throk. Bang throk. Nangli do ladak ahemphu lo, lasi labangso ahem me kecho along kopipi ahormu nahokdunlo, pe ri pen chenglok? Arphek ta kontel pho bak ke, phli bak, pho bak ke dolo, pho lo. Amat ke tin ta. Penang chepon lo. Bani iban ra ibeng aji sap me chodetlo. Pe ri tangka poisa kadokave? Tangka poisa ta mo to la-an po, suri phokep bak lerokpo, osomar aphan admission ji poisa pangrumlo, an ta me chodetlo. Sok sang thangta pine kesa dolang ma? Sok sang ta dolang. Kali kechopon, chopon thailo ma, mate kechoponpe dolang? Kecho thailo, avelo thangta longlelo. Lasi neli ahin pen ta nangli chiningridunji ke pulo sar. Akethe keding, mate Karbi Anglong akethe keding atum ta nangcherapdun tha pusi alangliphan chiningripidunlo sar.